Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Gagauziya gün-gündän programası sizinnän, Lüdmila Novak. Nicä biliner, bir-iki gün geeri dünnä arası şahmata oyunun günü bakıldı. O 1966-cı yıldan yortulanêr. Neylän meraklı bu oyun hem ne soy fayda insana verer, hepsi bunu programamızda büün savaşacez açıklamaa bizim musaafirlärlän. Boris Topallan, şahmata oyunda trenerinnän, hem onun üürenicisinnän Tatyana Topallan. Zaman hayır olsun, saygılı. Zaman hayır olsun. Boris İvanoviç, ne soy bölä oldu, ani siz yaşamanızda kendinizä ayırdınız bölä bir meraklı oyun, nicä şahmata oyunu? Küçüklüünüzdän bu sevgi geldi sizä? Bän küçükkän bakardım, nicä benim bobam oynêêr. O vakıtlar, 90-cı yıllarda, Union Fenosa işlärdi nezamannas. Ve biz bobanın kavadarlıı, batümün kavadarlıı, pek çok vakıt, geç vakıdadık oynardılar şahmat. Bän bakardım bu oyunu. Çekettiydim oynamaa, demeyecäm srazu islää, no biraz vakıttan sora bän bobayı başladım taramaa. Kaçıncı yaştaydınız? Tutêrsınız mı aklınızda? 15 yaşında olurdu. Şkola vakıdında bän bir-iki kerä gittim turnirlerä. Neredä bir serä say aldıydım призовое место. Ondan sora basıldı oyun. Başladık üürenmää, başladık işlemää. 2015-inci yılda oldu bir vakıt, nezaman istedim, benim kızım da üürensin şahmat oynamaa. Bizdä Kıpçakta var sport şkola uşaklara deyni. Neredä türlü-bürlü çeşitlär var. Türlü-bürlü sportlar vardı. Yaklaştım oraya, istedim vermää kızımı şahmata. Orada ölä oldu, ani direktor sport şkolı benim şkolanın üürediciydi. Da o bana teklif etti. Bizdä bu vakıt yok trener şahmatada. İstärsän, ol sän, yardımcı olacez, üüredecez, nicä hepsicini götürmää. Bundan sora bän çekettim yavaş-yavaş, etiştik bu vakıda. Nezaman var uje benim üüredicilerimdä çok gramota, çok diplom var, çok erlerdä gezdik, neredä aldık призовое место. Bän annêêrım, siz 2015-inci yıldan başladınız trener işlemää. Dooru. Sakındınız mı ilkin bu teklifä, sizin üüredicinizin teklifinizä, ani te ol da ol sän üüredici? Nicä düşündünüz, yapabileceniz mi bu işi? Bu oldu bana bir вызов, angısını bän istedim geçmää. Er kerä ne kadar çok işledim şahmatada, o kadar çok annadım. Ani bizim yaşamamız verer bizä türlü-bürlü zorluklar, angılarını biz lääzım deneyelim geçmää. Geçämäseydik tä, lääzım deneyelim taa bir şey geçmää. Da nicä şahmatada bir oyunu oynadın, taradın mı, tarattın mı, ondan sän lääzım alasın örnek gibi kendinä. Örnek, da öteyä dooru gidäsin, çekedäsin taa bir oyun oynamaa. Bundan savaşêrım kendi uşaklarımı da hem uçeniklerimi dä üüretmää, ani diil lääzım brakmaa, indirmää ellerini, ne dä, nasıl da zorluk olmasa da. Siz te annadêrsınız, ani kızçaazınızı düşündünüz vermää bu okula, ani şahmataya üürensin. İsteerim sölemää, saygılı siiredicilär, ani Tatyana kär bizim musaafirin kızçaazı, kimin için şindi laf gider. Biz göreriz çok gramota, ama isteeriz başlamaa taa çeketmedän. Nicä siz esap aldınız, ani diil sade siz sevärdiniz şahmataları küçüklüünüzdän, bobanız sevärdi, siz sevdiniz. Da sora bu bilgilär nesoysa geçtilär sizin uşaanıza. Nesoy esap aldınız ayledä, ani uşaanız sever oynamaa da düşündünüz ileri dä vermää onu, ani onun bilgileri taa büük uura kalksınnar? Biz bobaylan var oynêêrız arada-sırada pazarlarda şahmata. Bu sevgi geçmedi sizdä, ayledä? Sevgi geçmedi ayledä, ama şindiki vakıtta çok zor bulmaa vakıt evdä bu işä deyni. Serbest vakıt az. Da, çok, çok az. Gördük, ani kızımız da sevdi oynamaa, onnar diil ani doskada, a erdä, başka erdä, neredä bulursa da, da. Da ondan sora uje yavaş-yavaş çekettik üüretmää onnarın adlarını, nicä onnar gezer, hepsiciindän azar-azar, deyni uşak açan küçük, o srazu hepsiciini yok nicä üürensin. Azar-azar, adım-adım hepsicii olêr. Saa olasınız. İsteerim geçmää bir damna Tatyanaya, ona da sormaa. Татьяна, с тобой буду на русском, тебе так легче. Татьяна, скажи, пожалуйста, а ты помнишь, в каком возрасте тебя заинтересовала эта игра? Ну, где-то в 6-5 лет. Расскажи, вот как ты для себя это заметила? Ты садилась возле папы и дедушки и смотрела, как они играют? Да. Наблюдала за ихней игрой. Ты почувствовала, что тебе это нравится? Да. Ну как, ты просила папу: «Давай я с вами сыграю» или «Научи меня»? Как это было? Поделись с нами. Ну, больше хотела сначала научиться, прежде играть. Хорошо, скажи, а садилась с ними играть? Да. Что для тебя сложно было в шахматах? Прежде всего, чему научиться? Сначала как ходят фигуры. Потом уже, когда уже научилась, то уже дебюты сложно учить. Но вот эти вот фигуры, названия ты долго учила? Нет. То есть это можно, лишь бы, ну, вот, лишь захотеть человеку, да, стоит, и он учит это? Да. Хорошо, скажи, а в школу в каком возрасте ты пошла, в спортивную школу по этому виду спорта? 6 лет. 6 лет тебе было. Легко ли, когда папа тренер? Он так же строг, как со всеми учениками? Ну да, но мы и дома занимаемся. И это помогает, да, достигать результатов? Хорошо, спасибо. İstärdim sorayım te, Boris İvanoviç, açan, kaç yaşından taa ii uşaklar sizä deyni gelsinnär üürenmää şahmataya? Var mı bölä sizdä, te şindi kaç uşak gezer sizä, hem kaç yaşlı uşaklar? Çok mu grupanız var? Meraklandırêr mı uşakları bu oyun? Sport şkolada bän üürederim iki grupa. Onnarın yaşları gezer 8 yaşından 12 yaşınadık. Ama isteerim sölemää, ani şahmatı var nicä hem lääzım donaklamaa uşakları ne kadar erken, o kadar islää. Ne kadar küçük uşak olacek, ona taa kolay gelecek üürenmäk. Bu vakıt bendä var bir gözäl bir çocuk, üürenici benim, angısı 6 yaşında oldu bir ay geeri. Çok gözäl geler, çok avezi var gelmää. Geldi, geler açan bizim klasa, o geldiynän klas açılêr. Çok sıradar uşak. Jenya, sana seläm. Kale oglum. Bendä var опыт, как бы сказать. Bilgilär. Var bilgilär. 4 yıl geeri bän başladım üüretmää uşakları uşak başçasında. 20 minut, 30 minut, ne zaman nasıl olurdu, iki-üç kerä aftada. Te o uşaklar, angılarını bän aldım üüretmää taa uşak başçasından, onnarda te şindi очень kolay, onnar var nicä gitsin sorevnovaniya beensiz. Onnar kendileri biler hepsicii ne yapmaa, onnar oynêêrlar, onnar kendileri biler nicä tarıtmaktan sora kendini getirmää kendisinä, ani ötää dooru oynamaa. Onnar kendileri bilerlär, nicä doortmaa kendini oyuna. Ama hepsini bunu ki uşak bilsin, onu lääzım bu bilgileri ona vermää. Lääzım dooru vermää. Te siz savaşêrsınız da verersiniz onnara bu bilgileri. Ani onnar taa ii duysunnar kendilerini oyunda, yarışmaklarda. Ani sakınmasınnar, deyecez, rus dilindän соперниктän. Ani sakınmasınnar da ii bilgilerini koysunnar da orada tarasınnar onu. Zor mu bu bilgileri vermää? Te siz nicä büük insansınız, siz bunnarı hepsini bilersiniz. Siz bunu, deyecez, opıt sizdä var, bilgilär ii islää var. Ama zor mu te bu bilgileri vermää te küçücük uşaa? Siz dooru söleersiniz. Üüredici zor olmaa, bu zor zanaat. Siz dooru söleersiniz. Biz var nicä çok ii bilelim. Biz var nicä şahmatada çok üüsek olalım. Biz açan verämeeriz te o küçücük payını uşaa, bizim bilgilerimiz yok faydası onun. Uşaklarlan bän işleerim kolay, bana kolay. Bän onnardan, onnar beni herkerä itirerlär ileri, ani bän üüreneyim taa zeedä da onnarı üüredeyim taa zeedä. Biz bizim klaslarlan bilä şahmatada çok türlü başka упражнение yapêrız. Diil sade şahmatı. Biz toplêêrız kubik Rubik. Ani üüreder taa islää tutmaa aklında türlü-bürlü işleri. Biz yapêrız дыхательные упражнения. Ani uşak korkmasın. Taa raatlı olsun. Taa raatlı olsun. Saa ol. Taa raatlı olsun da götürsün oyunu taa raat da taa kolay düşünmää olsun. Siz isteersiniz sölemää, ani üürenmää oynamaa bu oyunu, şahmatı, bu bir kompleksli iş. Dooru. Lääzım uşaa üüretmää. Bän, deyecez, okulda, küçük klaslarda, tutêrım aklımda, gezärdim şahmatı, şaşki. Ama bän tutêrım aklımda, ne kadar bizä üüredärdilär oyunu, ama te bu meraklı işleri bilmärdim, ani lääzım te bölä kompleksli yaklaşmaa bu oyuna. Biz büük gibi var nicä oturalım, oturduunnan var nicä oturalım 1-2 saat. Küçük uşak oturdamayacan onu, dayanamêêr çok oturmaa. Dayanamayacan o kadar çok vakıt. Kimdä islää olêr rezultat, açan uşak oturêr da düşüner oynarkan. Var, te Tatyanada var, oldu, ani o kalkmadı skameykadan 90 hem 90, 1,5 saattan zeedä. Biz nicä bir para universitettä. Da, zor, dooru. Büüklär bunu zor dayanêrlar. Da, diil prosto oturmaa, ama lääzım taa düşünäsin da nicä oynamaa. Siz sölediniz, ani başladınız uşak başçasında. Nicä bölä ideya peydalandı? Sizä hep verildi teklif mi erindeki kuvetlerdän, ani bu gözäl, faydalı oyunu hem bilgileri bu oyunda vermää bu küçücük uşaklara? Osa sizdän oldu ölä isteyiş? Okuduunnan birkaç kiyat, orada yazardı, ne kadar erken çekedecän, o kadar islää hem kolay ötää dooru olacek. 8-inci yıllarda Moldovada, Kişinövda vardı programa, angısında vardı şkolalarda обязательно, nicä bir predmet gibi. Dooru, dooru. Da ondan sora, açan bu işledi 2-3 yıl, o verdi pek büük örüm ötää dooru. Ondan sora Moldovada var pek çok grossmeyster, angılar çıktı uje taa büük uurlara. Taa büük uurlara. Onnar örnek verer bizä. Ani biz lääzım savaşalım, bunu getirelim dä şindi şkolalara. Ama şkolaya getirmää diil, lääzım onu uşak başçasından ötää dooru götürmää. Siz, deyecez, kendinizä hazırlêêrsınız nicä smena, taa oradan başlêêrsınız oradan görmää, kimdä olêr osa olmêêr. O gösterer. Söleyecäm sizä taa bir iş. Ani kimdä uşaklarda oldu uşak başçasında ii, onnar şindi biz açan gideriz соревнованиялара, var nicä söleyim, ani призовой место olacek. Birindän üçädän ama olacek. Dooru, dooru. Birindän üçädän. Bu ii bir rezultat. Da. Biz buraya geldik Tatyanaylan. Bän alamadım. Bendä var taa iki gözäl uçeniţa. İra Uzun hem Marina Çavdar. Onnar açan giderlär, onnar bir-birindän. Bir sorevnovaniyada Tatyana üstün çıkêr, öbür sorevnovaniyada İra çıkêr, öbür sorevnovaniyada Marina. Kaç yaşında kızçaazlar? Onnar şindi 11 yaşında. O, ikisi dä 11 yaşında. Tatyana kaç yaşında? 10 yaşında. 10 yaşında. Da. Татьяна, скажи, чем тебе понравилась эта игра, игра в шахматы? Ведь в спортивной школе можно выбрать различные виды спорта, да? Некоторые девочки танцы выбирают, некоторые девочки поют. Вот тебя шахматы чем привлекли? Ну, это очень интересно, и в школе помогает много чего запоминать. Если там задают длинное стихотворение выучить, это как выучить, например, там длинный дебют. Скажи, а вот когда ты стала замечать, что шахматы тебе начали помогать в школе? Ну, когда пошла в первый класс, в 7 лет. И что, вот когда задавали домашнее задание, тебе проще было его запомнить? Да, было проще, потому что мозг лучше начинает запоминать, потому что есть многие упражнения. Ты когда изучаешь какую-то новую тему на разных предметах, тебе легко запоминается эта новая тема? Да. Хорошо, скажи, ты хорошо учишься? Да. Отлично, да? Ну вот, это наглядный пример того, что эта игра, она интеллектуальная игра. Не зря во всём мире её считают интеллектуальной игрой. И все говорят о том, что на самом деле она помогает в учёбе. Сначала в учёбе, а потом уже и дальше, по ступенькам. Расскажи, пожалуйста, о своём, ну, о своей тренировке, да? Вот пришла ты, и с чего вы начинаете? Мы начинаем разбирать дебюты. Расскажи, что это такое? Вот для незнающих телезрителей, детки такие же, как ты, да, вот тебе 10 лет, чтобы ты рассказала, что это такое. Вот для тебя, как для человека, который играет уже очень много времени, дебют — это обычное слово, ты знаешь, что это такое. Вот кто не знает, что это такое? Дебют — это... Это что? Это название ходов? Что это? Нет, дебют — это такие названия, которые в середине игры идут. Там, например, можно в середине игры выиграть там какую-то, например, фигуру, чтобы у тебя было преимущество, или сделать там мат. Но в целом самое долгое время игра какая у тебя занимала по времени? Вот для того, чтобы выиграть соперника, по-твоему, сколько времени нужно? Ну, надо смотреть, как он ходит, чтобы определить, есть ли там какие-то нападения, ловушки, связки. Но для того, чтобы это всё знать, это всё надо изучить. Да. А ты когда садишься с каким-либо соперником, я вижу у тебя множество дипломов, соответственно, у тебя много призовых мест. Медали, соответственно, есть. Я так понимаю, у тебя знания уже на хорошем таком уровне. Скажи, вот ты садишься перед соперником, да? Сколько тебе времени нужно понять, что он слабее тебя, что ты вот про себя уже понимаешь, что вот ещё пару ходов, и я его выиграю? Ну, там, если когда играешь с ним, если он допускает много ошибок, значит, он их не замечает. А если не замечает, значит, ещё слабый. Но ты это замечаешь сама, да, ну, что да, там ошибочки? И что? И получается его выиграть? Ну, если он слабый, то всё равно не надо расслабляться, потому что ты тоже так можешь допустить ошибку. Если уже будешь уверен на 100%, то, что его выиграешь, то можешь не заметить и сам допустить ошибку и проиграть. То есть нужно быть ещё что? Внимательным. Внимательным. Ну вот, получается, это развивает не только память у детей, но и внимательность. Скажи, вот ты помнишь свою самую быструю победу по времени? Сколько это занимало? Вот за сколько ходов можно выиграть соперника? Ну, можно выиграть там за... Я подскажу, у неё самая короткая была партия, семь ходов. Семь ходов это... Ну, сколько это минут заняло? Сколько? Ну, это может быть и за минуту, и за три. В зависимости от того, как долго думает соперник. То есть это всё-таки зависит, да? Конечно, конечно. Сколько времени даётся сопернику для того, чтобы он сделал следующий ход? Там есть какое-то определённое время? То есть есть часы, да? Совершенно верно. Есть часы, которые... И за этот круг? Сопернику даётся, ну, в данный момент, последние соревнования, которые мы посещали, сопернику даётся 45 минут, и мне же тоже 45 минут. И после каждого хода, нажимая на часы, мы переключаем время соперника. И идёт время соперника. Само собой, если мы не успеем решить, кто выиграл на доске, у кого время закончилось, тот и проиграл. Ага, то есть 45 минут даётся на всю игру? Нет, 45 минут на обдумывание вам, 45 минут на обдумывание мне. Нажимая на, это получается в общем 90 минут. Да. Нажимая на часы, я переключаю, и идёт ваше время. Вы, сделав ход, нажимаете на часы, идёт уже моё время. Скажи, что для тебя эта игра? Ты планируешь дальше заниматься этим? Ну да. Я хочу попасть на чемпионат Молдовы и занять там призовое место. Отлично, удачи. Скажи, вот эти дипломы, ты помнишь, с каких они соревнований? И расскажи немножечко о них. Какие эмоции были, когда ты получала эти дипломы, эти медали? Вот этот диплом я получила... Возьми его в руки. Вот этот диплом я... Поверни, ага, к камере вот так вот. Этот диплом я получила, когда поехала в Тараклию. Там я играла уже со взрослыми, чуть старше меня. Мне тогда было чуть меньше 8. 8, почти. А группа была до 12. Да, там я играла до 12 лет. Я вообще сначала думала, то, что даже в тройку не зайду, но так получилось, то, что заняла третье место и получила вот эту медаль. Отлично, очень хороший результат. 8 и 12 лет, 4 года, это вот представляете, это получается, если ребёнок занимается тут, допустим, несколько лет, а ребёнок, да, получается, на 4 года больше. Да, да. Там, соответственно, опыта больше, там, соответственно, знаний больше. Конечно. А девочка выиграла, умничка. Расскажи ещё, что у тебя, какие ещё у тебя дипломы? Про вот эту первую. Вот это моя первая награда. Я её получила, когда играла в турнире по круговой с девочками. Там, получается, было до 8. 8 лет тоже. Там все играли, тоже были моего возраста и чуть младше были, там 7 лет одна девочка была. И тогда я познакомилась со своими первыми двумя соперницами, с Ксюшей и Милой. И Где проходили соревнования? В Комрате. В Комрате. Это проводил турецкая, Юношеская. День молодёжи Турции проходил, и библиотека турецкая проводила. На территории библиотеки. Да, да. Да, мы ежегодно тоже там бываем, освещаем это интересное событие. Это, кстати, её первая награда. Первая награда. За третье место. Отлично. Первая награда, она, наверное, самая-самая запоминающаяся. После первой награды действительно хочется ещё больше и больше выигрывать, получать знания и выигрывать. Молодец, скажи, но тут я вижу много дипломов. Ты помнишь свои остальные дипломы, свои остальные? Вот я смотрю, ещё медаль. Эту медаль я получила, когда ехала в Комрат. Второе место. Второе место получила. Там это было до 10 лет, чемпионат Гагаузии. Отлично. Скажи, вот когда ты получаешь грамоты, дипломы, первые, вторые, третьи места, какие эмоции тебя переполняют? Ну, я радуюсь, то, что победила своих соперников. И хочу дальше продолжать играть, чтобы было больше наград, опыта. То есть желание всё больше, больше, больше играть, да? Отлично. Скажите, Борис, dönecez bir gagauz dilinä. Boris, annadın, nesoy sizdä geçer trenirovkalar? Kaç sıra aftada, sık mı onnar geçerlär, uşaklar gezerlär ayırı mı yaşlara görä? O soy, ne soy sizdä te bu iş kurulu deyecez? İşimiz geçer ölä. Biz sportşkolada götüreriz dört aftada. Dört gün aftada geçer. Herbir yaş geler kendi yaşından. Ama açan bän sayêrım, ani uşak geçti kendi yaşını. Da onda peydalandı taa ii bilgilär. Bän onu uje geçirerim öbür grupaya. Neredä taa akıllı deyecez uşaklar şahmata görä. Bizdä, bendä var ölä birkaç uşak, angılar çok gözäl götürerlär kendini şahmatada. Hem isteerim sölemää, burada birazcık yapılı bizdä ölä, ani 3 yıl ili ya da 2 yıl arası olsun lääzım uçeniklerdä. No biz savaşêrız yapmaa, bän savaşêrım yapmaa ölä, ani bilgiyä görä. Ani taa kolay olsun uşaklara. Var ölä bir uşak geler bana, o kendi grupasında hepsicini tarêêr. O biraz vakıttan sora uje istämeyecek gelmää. Ani o hepsicini tarêêr, o taa zeedä gitmeyecek. Meraklı olmayacek. Dooru, meraklı olmayacek. Açan bän onu geçirerim bir grupa, orada uje meraklanêr, görer, ani ondan kaayı var. O savaşêr taa üstün olmaa. O diil mi, nicä rus dilindä дух соперничества peydalanêr uşakta? Dooru, da. Dooru mu, ani lääzım olsun sopernik taa kuvetli, ki sän istäsin onun uuruna etişmää? Siz uuz üstünä düştünüz. Ani kızıma da, kızlarıma da, uşaklarıma da, uçeniklerä söleerim. Açan isteersin olmaa kaavi, lääzım oynamaa kaavi soperniklän. O herkerä ölä lääzım olsun. Ama peydalanmayacek mı uşakta, deyecez, olarsa o sopernik ondan bir damna taa kaavi, te tarattı ona, deyecez. Da var uşaklar, ani sakınêrlar, ama bän yapamayacam, ama bän korkêrım, sakınêrım. Nicä ona te bu duyguyu yardım etmää, ani kaybetsin bu duyguyu? Da gitsin ileri dooru, ani istesin. Yok, islää, sän kuvetlisin, ama bendä dä olêr. Bän dä isteerim seni taramaa. Burada uje bän geleyim yardıma. Biz lääzım verelim ona ölä duygu, ani o tarayacek hepini. Da ötää dooru, bän onnara herkerä deerim, 100 kerä tarattıynan, sora başlayacan taramaa. Biz onnarı küçüktän taa hazır ederiz, ani yaşamakta hepsicii diil kolay. Şahmat ta bunu da üüreder, ani sän herkerä nesä yaparkana, diil sade şahmatta, yaşamanda, sän herkerä taramayacan. Herkerä islää olmayacek. Ona görä sän lääzım üürenäsin taratmaa da. Şahmatta da taramaa diil, lääzım üürenmää taratmaa. Da açan çok kerä taradacan, sän uje bilecän, nicä tarattın, sän ölä uje yapmayacan. Sän kabledecän nicä bir paalı bir bilgi, angısını var nicä onu kullanmaa ileri dooru. Dooru. Da kendi yanlışlıklarınnan işlettirmää yanlışlıkları. Kendi tarafına dooru. Da. Aha. Nicä bizim programamız, afedin, programamız etişti bitkiyä, yarım saat geçti, ama isteerim bitkidä söläsiniz, ne soy sizdä plannar ileri dooru var? Plannar ileri dooru taa çok diplomnar olsun Tatyanada, taa çok uşaklar olsun, tölä kaavi uşaklar olsun, ani ileri dooru gitsinnär. Kim biler, ani sizin dä küüdän bekim ileri dooru grossmeyster çıkacek. Grossmeyster çıksın deyni, biz lääzım üüredelim uşakları işlemää yalnız. Var çok kiyat, neredä yazı şahmata için çok işlär. Bizim işimiz şindi bir iş üüretmää, onnarı üürenmää kiyada görä. Biz ne kadar var nicä verelim, vereriz. Ama açan uşak isteer neyäsä etişmää, o lääzım kendisindän dä çıksın izin, ani kendisi üürensin. Bendän kaarä. Ani bän verdim biraz, bir pay, o da kendisi arasın bir pay. Ötää dooru plannarda ne kadar çok uşak gelecek şahmata, o kadar ii, o kadar kolay onnara olacek ötää dooru yaşamanda, ani oturup düşünmää, yapmamaa tez nesä, поспешных, ani alatlamamaa. Alatlamamaa herbir iştä. Da götürsün kendisini, uygunnu, deyni sölemää. İstärdim sorayım, te siz sölediniz, ani 12 yaşınnadan götürersiniz uşakları, ama te... Ne, biz onu da götüreriz ötää dooru. Ama ileri dooru uşak istärsä zanaatlanmaa bu işlän ileri dooru da, o gider sizä, kluba gider da gezer orayı, siz ona yardım edersiniz. No biz denedik bir iş, ani ne kadar büük uşak olêr, o kadar zor onu tutmaa şahmata sportunda. Nicä dä öbür sportlarda, uşak açan büüyer, o isteer denemää kendisini her erdä. Dooru, dooru. Denemää her erdä, ama uje gördük, kim, çok kerä görecez, açan pay olêr iki-üç tarafa, zor neysä götürmää uzak. Siz isteersiniz sölemää, ani var nasıl zanaatlanmaa türlü sport çeşitlerinnän, ama zanaatlanmaa ölä ortakı uurda. Da. Ama ani olsun bölä bu takım başarılar deyecez, nicä Tatyana da, lääzım hepsi kuvetleri vermää bir sport çeşitinä. Dooru. Bu hem vakıt, hem vakıt, hem vakıt, benim vakıt, uşaan vakıdı, hem dä ana-bobanın vakıdı. Deyni pek çok var, uşak isteer işlemää, ama ana-bobadan karşı gelmeer bişey. Ana-boba saymêêr şahmata sportunu, büük üüsekä koymêêr. A var uşak isteer, hem açan ana-boba isteer, o uşak uzaa gidecek. Te orada olêr başarılar. Dooru. İslää, te nicä siz bir örnek gibi, nicä sizin aylenizdä uşak istedi, siz esap aldınız, ani uşak istedi, da yardım edersiniz, destek koyêrsınız da uşak gitsin ileri dooru. Dooru. Da kabletsin bu ii başarıları, bu gramotaları. İsteerim sölemää, bu benim ilk kızım. İkinci kızım, o şindi 7 yaşında. O da beener oynamaa şahmatı. Viktoriya adı. O iki kerä oldu çempion rayona Çadır-Lunga. 8 yaşınnadık. То есть oldu 7 yaşında hem 8 yaşında. Tatyana oldu, ikinci mesto aldı, hem birisi aldı первое, da? Первое mesto aldı. Var taa uçeniklerimiz, ani çok aldı genä Çadır rayonunda, var nicä sölemää, bizim şkola çok gözäl выступать eder. Komratta onnarda var her kerä уже kendi sopernikleri, ani onnar diişilä, diişilä alêrlar призовой mestolar. İsteerim sölemää, ani pek faydalı iş yapêrsınız uşaklara deyni. Ani verersiniz onnara bilgileri şahmatalarda diil nicä sade sport çeşitinä, angısını onnar severlär, sevmärsä gezmeyeceklär sizä. Dooru. Ama da verersiniz onnara yardım, ani olsunnar kuvetli üürenmektä dä. Ani üürenmektä dä ii uurda bulunêrlar. Ani te tutêrlar aklında islää, te nicä Tatyana annattı. Tutêrlar aklında islää, deyecez, açık göz. Dooru. Uşaklar. Pek faydalı iş yapêrsınız. Saa olasınız. İi başarılar sizä. Çok te bölä gözäl uşacıklar sizä. Ani getirsinnär bölä diplomnarı, bölä gramotaları da sevindirsinnär hem bütünnä Gagauziyada da bilsinnär, ani bizdä bölä ii uşaklar var, akıllı uşaklar var, hem dä analar, bobalar da görsünnär, no, sevinsinnär kendi uşacıklarına. Tatyana, удачи, удачи, удачи и только вперёд. Спасибо. Saa olasınız. Saygılı siiredicilär, bizim programamız etişti bitkiyä. Kalın bizimnän GRT kanalında.